Vawizan online crusade a zan hnina mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Hun hmasa tienga worship team-a inthokin hla pahni ring takin an mi hang ṭhuoi a, lawm um ei ti a, ei Pathien kuoma lawmthu ei hril bawk a nih. Vawizan hin ei thupui dingin Pathien hmangaina chun ṭitna a hnawt hmang ti thupui hmangin Pathien thu hril dingin ka hung buotsai a. Vawizan hin hmun tin le ram tina um ngaithlatu ditum tak el hai, hun hmasa ka hang hril nuom chu, sandamna indik tak chang ta khawm ei ni thei. Pathien sandamna thu ei ngaithlak nawnna hin piengtharhai ta ding chun Krista Isua ei ringna a mi siem thar pek a. Piengthar naw sandamna thua la buoia, mania van hril dawk el ngam nawhai ta ding khawmin ngun taka ngaithlak chun, camp amanih, counselling amanih a hrana ei thaw kher naw khawmin, ei lungril ei inhawng dan dungzuiin, vawizan hin Pathienin ei kuoma thu a hril ding a nih ti hi ei lungrila ei lo inring dingin Pathien hmingin ei fiel a nih. Pathien thu tiem langna nei ka ta, ka nei zoa ṭawngṭaina neiin Pathien thu hrilna tieng ei lut ding a nih. Pathien thu inlar em em, Johan bung 3 chang 16-na tiem ei ta. Chun Johan lekhathawn pakhatna bung 4 chang 18-na ei tiem bawk ding a nih. Johan bung 3 chang 16 tiem tang ei tih. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a Naupa khat neisun chu a pek a. Ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Johan lekhathawn pakhatna bung 4 chang 18-na tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Hmangaina chun ṭitna hrim a um nawh. Hmangaina famkimin ṭitna a hnawt suok lem hlak a nih. Ṭitna chun hremna a um si a, a ṭitu chu hmangaina a la famkim naw a nih. Amain a mi hmangai hmasak leiin ei hmangai a nih. Pathienin a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, Eden bawsietna leia suol tuipuia pil ta hnunghai, i hmangaina le i lunginsietnain chatuona hringna kan nei nawkna dingin i Naupa i mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Khawvela in Lalpa, a suk a tungin inlawn inlang, nun khuo phamin kan nuom nuom thaw inlang, Isu kan nei si naw chun, kan thi huna chun chatuon meidil naw fena ding kan nei chuong nawh. Chatuon hringna kan neina dinga hmangaina leia van thilpek hlu tak el Krista i mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, kan kuoma nangin thu hril la. Krista van thilpek kan dong a ropuizie nangin min hmusuoktir la. Kan ṭitna le kan lungngaina po poa mi thlamuontu dingin, hmangaina leiin Krista i mi pek hi vawizanin kan rengin a changtu ni inlang kan nuom a. Chu ding chun nangin i thu mal mi sawm pek ding kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawnga thlarau hmun khata mi pawl dingin, Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Zan hmasaka ei ti ang khan, indonna nei nuomhai ta ding chun, indonna siem thei a nih ei ti a, ei ti ang dungzuiin zawna pakhat a hung a. Chu chu a donna tawitein la hang pe hmasa inla nuom um ka hang ti a nih. A zawna chu hi a nih. Ka pieng tira inthawk nu le pa thu ka awi em em a, Sunday school hai khawm ṭha takin kaiin, Pathien thu khawm awi ṭha hlein kan hriet a. Inrui thei le thil ṭha lo hai iengkhawm ka thaw ngai naw bawk. Ka thi pha vanram kai ding khawmin kan ring em em a, ṭitna ka la nei sin der naw a. Adam bawsietna leia ka lo ṭi ve nasan kher ding a um am a nih? Zawna poimaw tak niin ei hriet a nih. Zawna hun, zawna dawnna hun hi hun tawp tienga ei program ei inpek dana khan pek ni sien la khawm vawizanin inkhawm hma, thuhril hma dawn hi a fuk lem ding angin ka ngai a, ka hang dawn hmasa ding a nih. Tawi ten hang dawn inla nuom ka ti a. Pathien thu chun mi popo misuol a mi ti a nih. Vawizanin ei pieng tira inthokin khel hril der naw inla, zu dawn der naw inla, thil ṭha ruok thaw inla khawm, Bible-in ngai ta, ritlona indinin ka um a, ka nuin suolin a mi pai a ti a. Suola inthoka insing, ei pieng dan renga misuol ei ni tlat leiin vanram ei kai chuong naw ding a nih. Bible-in mi popo misuol a mi ti tawp el a nih. Entirna dingin, ek lung hi dit tawkin sawp fai la, rangkachak thlenga sie la khawm, ek a ni tho a. Ek lung a nina bo chuong nawh. Chuong ang char chun ieng angin insawp faiin insukthienghlim la khawm, i nina tak misuol i ni tho leiin vanram i kai chuong naw ding a nih. Hril ding a tam em em, Thuhriltu bung 7-na chang 20-na chun, hi indik takin ka hril a nih. Mi fel, thil suol thaw der lo, hnuoi chunga hin an um der nawh, Bible-in a ti a nih. Chu chu Bible-in misuol in nih mi ti lai zinga, mi fel ka nih ei lo ti ni chun, Johan thawn khatna bung 1-na chang 8-na chun hin a ti nawk a, miin suol ka nei nawh, chatuon meidil fepui ding suol ka nei nawh, miin a ti ni chun, tukhawm a hlem nawh, ama le ama an hlem a, misuol in nih mi titu Pathien chu khel hlipa a siem a nih, a ti tawp el a nih. Chuleiin chun thil fel thaw leiin vanram ei kai thei nawh. Rul chun mi chuk naw sien la khawm rul a ni tho. Rul a nina a bo chuong nawh. Chuleiin chun zu, drug, khel hril, uiretna, suol chi dang dang ei thaw naw lei ringawt hin Pathien mithmua thiem ei chang thei chuong naw nih. Chun Pathien thu lo awi ta lang ti hi hril ding tam tak a um hi laiin, tulai khawvela mi tam takin ei ngaidan chun, biekin kan khawm naw khawmin Bible-in ruk in ru naw tia, ruk kan ruk naw a, Bible-in iengtin am a tih, mi retheihai ṭhangpui rawh a tia, ka phak ang tawk le ka thei ang tawkin mi rimsihai ka hmangai a nawm. Thil ṭha thaw, mani thil ṭha thaw leia vanram kai tum. Bible-in i venghai hmangai rawh mi ti naw, tia venghai hmangai leia Pathien thu awi em em a inngai a, Pathien ei chunga lungawi em em dinga inngai, work worshipper ei ti ang a, ringum taka sin thawtu chu Lalpain ṭha ti naw, ka sina ringum taka ka thaw chun Pathien thu ka awi a nawm tia, ringum taka mani office kai le la vanram kai dinga inring nei an dik nawh. Bible-in iengtin am a tih, Rom bung 1-na chang 17-na chun hieng hin a ti a nih. Mi fel a ni theina chu ieng dang a ni nawh. Isu Krista ringna lei chauin mi chu mi fel a ni thei a nih. Isu Krista ringna lei naw chun mi fel ei ni thei nawh. Vawisunin thil ṭha i thaw ni khawmin, i nu le pa thu i zawm a ni khawmin, mihai i hmangai ni khawmin, tlawmngaina i nei ni khawmin, i sina ringum taka i thaw ni khawmin, Isu Krista lunginsietna leia thiem inchangtir ka ni a, nau ni thlak lo naua min buk a, ama dit zawnga um dinga a mi sandam ka ni leia thil ṭha thaw lem ding ei nih. Thil ṭha thaw leia vanram kai ding ni lovin, a mi sandama lunginsietna thiem inchangtir ka ni lei lema thil ṭha thaw ding ka nih ti hi a ni lem a nih. Chuleiin chun i nu le pa thu ieng angin awi la, Sunday school ieng angin kai kim la khawm, Isu Krista Ringna lei chau naw chun vanram kai thei chuong naw ti ni. Pharisaihai khawm khan, Saddukaihai khawmin Pathien thu chu an awi an nawm. Deuteronomy, Mosie lekhabuhai khawm an awi an nawm. Sabbath khawm an inser an nawm. Sawma pakhat khawm an pek an nawm. Amiruokchu a Isu tak kha an hnawl leiin thiem naw an chang tho a nih. Vawisunin Isu Krista ringna naw chun Pathien mithmua mi fel, mihriem ta dingin ei ni thei nawh. Chu chau naw chu nang le kei ta dingin beiseina ding ei nei nawh. Krista naw chu ei thiem changna ding a um naw nih ti hi Bible-in a mi hril pek a nih. Chu tak el chu vawizan khawmin ei hril nuom chu a nih. Zani zan khan ṭitna, ṭitna chu khawlai inthoka inṭan am a na, suol ra suok a nih ti Bible fe thlengin ei hril ta a. Vawizanin ei thupuia Pathien hmangainain ṭitna a hnawt hmang ei zuk ti kherna san chu, zani zana ei hril ta ang khan mihriem chu suol leia Pathien le inṭhe ta, a nina indik tak chu Pathien hmelma, chatuon meidil fe ding ei nih. Vawizanin ei nina indik tak chu Eden bawsietna leia suola insing, a ni a nina renga Pathien hmelma lo ni ta, chatuon meidil fe ding ei nih. Vawizanin unau ditum tak el hai, Isu bovin khawvel iemani chen chu a thlamuong ve thei a nih. Iemani chen chu khawvela hin ei hlim thei a nih. Ei lawm naw, ei lawm thei der naw chu ka ti nawh. Zu le sa, nunghak tlangval nun chen damin, hausakna chen damin, iemani chen chu ei hlim thei a nih. Amiruokchu hlimna tak tak a um chuong nawh. Hlim sawngna a um chuong nawh. Ka lungril a fie em em a, hienga ka lungril a fie hlak chu Setanin nat sawknain a mi enkawl chau a nih. Cancer natna chu a thi ding a nih a. Na a ti em em a, na ti ngawi ngawi a, ṭapin rumin rum nek khan, enkawltuhai chun nat sawkna ei lak a. Nat sawkna chun ei zek sawn a, a cancer natna chu a hung theinghil a, imu inhnik takin a inhlak a nih. A na chu a cancer kha a bo tina ruok chu a ni nawh. Chuong chun vawisun hin Isu Krista bovin ka hlim, Isu Krista bovin ka lawm, Isu Krista ṭhang lo khawmin ka thlamuong a nih. Vawizanin ieng angin ti la khawm, ni khat ni chu unau ditak el hai, ṭitna le lungngaina, beidongna, thlaphangna vawrtawpin i nuna Isu ṭhang lo chun ro a la rel tho tho ding a nih. Chu chu mihriem nina indik tak ei nih. Vawizan hin pu tieng ieng angin mawi la khawm, inchei mawi la khawm, i hmel ieng angin ṭha sien la khawm, online fe thlenga thuhril ei ni leiin hun la sawt ka ti ti ruok chu kan la. Ka ngaituo ni chu, khawvela hin ṭhalai tam tak ei incheina ieng angin changkangin, ieng angin i hmel ṭhain, i pieng nalin, rangkachak ek khawm nei la, meidil i fe ding ṭhul chuong naw nih. Meidilin keng naw nei naw bawk a. Chu chu ei ngirhmun indik tak el chu a ni ta. Chuleiin chun ei lungril sungril tak hi a ṭi em em a. Chu ṭitna chu sukbo tumin, mani inthlamuong tumin, Setanin thil dang dang hmangin nang le kei insukthlamuong tumin a mi siem a nih. Amiruokchu ei thlamuong thei chuong nawh. Thlamuongna tak tak ei hmu chuong bawk nawh. Ei lungril hi vawizanin nangin en hman ta. Hremhmun fe nuom inti inla chu hremhmun fe nuom um der naw mei nih. Vawizana misuol, Pathien biekin panna chang hre lo, Bible tiem khawm ngaisak lo, mani nuom dan dana hringnun hmang pa, mi chapo, mi uong thung pa khawm i va dawn rawh. Hremhmun i fe nuom va ti rawh. Hremhmun ka fe nuom nawh, ti a tih. Hremhmun fe ding pa va ti rawh, nuom chuong naw nih. Vanram kai chu ei nuom seng a nih. Amiruokchu vawizan hin eini nei indik tak chu vanram kai nuom em em, vanram kai thei chuong ta lo ding. Hremhmun fe nuom naw chu hremhmun fe tho ding. Chu chu mihriem eini nei indik tak a lo ni ta. A san chu ieng dang a ni nawh. Pathien dan ei bawsiet a. Pathien ngei chu eini ditthlang nei nei hnawl a. Pathien ngei chu eini ditthlangna ngei nei uiresan a. Eini ditthlangna ngeiin Pathien chu hrangsanin Setan tieng pang chu ei lo nghatsan tak leiin hringnun nang le kei ta ding chun hla tak a la nih. Pathienin iengtin am a ti a, in fak chun in fak ni la lain in thi ding a nih. Pathien hi Pathien ringum, thudik Pathien, thutak Pathien, a ṭawngbau inkhel ngai lo. Thaw dinga a ti chu sukpuitling hlak Pathien a ni si leiin, ama thupek ei lo zawm tak naw leiin nang le kei chu Pathien laka misuol, chatuon meidil fe ding ei ni ta. Vawizan hin ka ngaituo hlak a nih ka lungrila hin. Mihriem hin chanvo hi ei va nei ta naw lawm lawm. Ei nuom ei nuom naw thu ni lova chatuon meidil fe el ta dinghai. Pathien dan ei bawsiet leiin. Amiruokchu vawizan hin unau dittakhai, ka lungrila lawmna thar um hlak chu, ka lungril inthim mi sunvar hlaktu chun, vawizan hin nang khawm sunvar ve sien la che ka nuom a nih. Ei suksuolna pa tak hi Pathien a na. In thi ding a nih mi titu tak hi Pathien a na. Chu Pathien chu Johan thawn khatna bung khatna, bung 4-na chang 8-na khan iengtin am a ti, Pathien chu hmangaina a nih, a ti a nih. Ama laka suksuoltu ei na, ama thupek zawm nawna leia chatuon meidil fe dinghai ei na. Vawizan hin a dan taka chu maw Pathienin chaw ro, meidila fe ro, in thuawi naw ra in siek a ni kha mi ti sien la khawm nang le keiin hril ding ei nei nawh. Nang le kei lem lek hi chu, Adama inthoka inthla sawnga suola pienghai lem lek hi chu, ei inhmang nei an thuk ta bek bek leiin Pathien hi khawlam a um a ti khawm ei hriet phak ta nawh. Pathien hmangaina lem hi chu nang le kei ta ding hriet phak ruol a ni ta nawh. Nang le kei thina thim hnuoia um ta, invang hmang ta ei ni a. Amiruokchu unau dittakhai, Pathien chun chaw ro, chaw ro mi ti nekin, a hming khawm chu hmangaina a na. Misuol chatuon meidil fe ding, a thupek zawm nawna leia chatuon meidila fe ding tahai chu chaw ro mi ti nekin, ei suolna le ei bawsietna bohmang chatuon meidil ei fena ding tak chun a mizie ropui tak el hmangaina chu a tawk chang a nih. Chuleiin chun Pathienin maw, ama laka suksuoltu ni inla khawm chaw ro mi ti ta nekin, a hmangaina chu a tawk chang a. Ka mihriem siemhaiin ka thupek zawm naw leiin kei chu mi uiresanin chatuon meidila chun an fe ding an ta. An chunga thil tlung ding chu thina an ta si a. Anni le anni insandam thei ta si naw. Chatuon meidil fe ding an ni ta si a. Iengtin am thawng ka ta ti chu ama laka suksuoltu ei ni lai khawma Pathienin a mi la hmangai tlat hi, unau dittakhai, vawizanin mak ka ti hlak chu nih. Rom bung 5-na chun iengtin am a ti a, Pathienin a mi hmangaina chu inpak thlakin a suklang a, a ti a. Vawizanin Pathien hmangaina hi maw, hril ding ni inla hril seng naw mei nih. Nang le kei nei hril seng ruol ding chun naw. Unau dittakhai, a dan taka chu Genesis bung 3-na, Adam le Evi-in an bawsiet ni khan van khi a chang nghal a. Ka lungrila fie em em le ka hril nawn rawp hlak chu vawizanin lang hril nawn ka tih. Entirna dingin ka nau hin harsatna lo tuok ta sien la, ka nau hi lampuia hin motor-in a bawn i lo ti ta sien la, khawvela ka hme duh tak, ka phing ṭam lai takin, ka fak ding lai tak chun, Evan John, i naunu motor-in a bawn mi ti hai sien la, kei pa hmangaina bo tak khawm ni lang, bu hi fa thei ta nawng ka tih. Ka nau chu khaw ti man thlanpui a, tiin ka hnawt ka ring. Chuong ang chun unau dittakhai, Edena ei bawsiet ni khan, vawisunin Lalpan a mi hmangai thar el chau a ni nawh. Edena ei bawsiet ni khan, van lalṭhungpha khi a um ṭawk ṭawk thei ta naw a. Vana khin ropui an rel a. Reverend Thangur iengtin am a ti, hieng hin a lo ti ni kha. Aw hmangaina van thuk ngei, ei Lal Krista le Pa inthuruola ringumin, mi suol sandam ding an rel a ti ang khin, van khawpuia khin sandamna ding hi an rel nghal a nih. Unau ditak el hai, vawizan hin inngaituo inla ka va nuom de. Chu hmangaina chun nang le kei a mi sandamna dingin ieng am a na thaw? Johan thawn khatna bung 1-na ei ti ang khan, Pathien hmangaina chu an lang famkim a nih ti hi, famkim ti hi Morris chun hin a hril a, hlen suokna a nih. Hmangaina leia nang le kei, chatuon meidila fe ta dinghai, sandamna ei chang theina dinga Lalpa Pathienin sukfamkim a, hlen suokna dingin a neisun a naupa mi pek a nih. A naupa mi pek a nih. Annawleh chu hlen suokna ding chun iengtin am Pathienin a naupa mi pek chu iem a hung thaw a? Vawizan hin ka unau ditum tak hmun tin le ram tina ngaithlatuhai, vawizanin hi laia thu pakhat ka la phum nuom chu, mi tam takin Lalpan a mi ngaidam a nih ei ti a, an dik a nih. Lalpan ka suol a ngaidam a nih, an dik a nih. Lalpan ei suol a ngaidam. Amiruokchu Lalpain hrem lovin suol a ngaidam ngai nawh. Ka suolna le ka bawsietna hi Lalpan a thlawnin a mi ngaidam nawh. Krista nih a mi ngaidam lem chu. Vawizan hin maw, ei suol chu a ngaidam a. A ngaidamna chu ei bat Kristan a mi thlak pek leiin ei suol a mi ngaidam chau a ni sawn naw. Ei suolhai ngaidam a ni theina dinga Reverend Thangurin hla a lo phuok a, hi a ti nih. A piengna bawngin le a thina Kalvari, hnuoi mihriem lungmawlhai zoar min thluntu a ti nih. A piengna bawngin le a thina Kalvari. I suolna le i bawsietna hi a dan tak chu Lalpain hrem lovin a ngaidam tum der naw che. Amiruokchu i suol man bat hi nangin thlak ding ni lai thlak thei si naw. Pek ding khawmin ei chuong bawk nawh. Sam number 49-na chang 7-na chun iengtin am a ti a? Mihriem intlanna dinga thil seng ding chu nasa tak el a na. Mi tu khawmin a unau intlanna pe pek thei naw nih. Intlanna dinga thil seng ding chu nasa tak a ni leiin, mihriem ta dingin thaw ruol a ni naw, a tina tin ding khawm a ni nawh. Unau ditak el hai, ei nina indik tak el hi chu beiseina bo. Vanram ieng angin kai tum la khawm kai thei ta lo i nih. Amiruokchu vawizanin i suolna le i bawsietna inthoka i sandam ding che le i suol man bat thlak pek ding chen Pathienin a naupa Isu Krista a hung tir pek che hi ei va vang nei de. Ei suol hi Lalpan a thlawn elin a ngaidam a ni le. Lalpa lunginsenna no chu a kuta chun a um a. Mathei lovin mi rilo chun a neng chenin dawn fai ret a tih. Bible-in a tih. Ei ritlona man hi chu ei pek ngei ngei ding, ei bawsiet man hi chu ei thlak ngei ngei ding a nih. Amiruokchu ei thlak thei tak naw leiin, ei suolna le ei bawsietna po po inthoka mi sandam ding le ei suol mi phur pek a, Bethlehem le Kalvari chena i tuor ei tuor dingin Pathienin a naupa Isu Krista pek che a nih. Vawizanin a thlawnin Isun i bawsietna a ngaidam naw a, Krista Isu tuornain a ngaidam lem che a ni sawn naw. Vawisunin eini ruoiin maw, Lalpan ka suol chu mi ngaidam a ni naw tia, awl eta suol ngaidamna hi i nunpui mei mei ding a ni naw. I bawsiet man hi Isu Kristan a pek a ni sawn naw. Bethlehem le Kalvari-a suokna dar an ri ta, hla siemtuin a lo ti angin. Bethlehem le Kalvari ti hi maw, a hla nei sak awl eta chu, Bible en ro unau ditak el hai, a mei mei le. Ran ina, ran bu pekna thlenga, hnuoi le van lal tak ni sien la khawm an ngaithlawm a nih. Eini ruoite hin maw, ei nina chi tera khawm chel ngawi ngawi nuom mihriem ei na. Ṭhen tam tak le mi chu maw, local committee ei tling ta naw khawma nur. Ei post pangngai ei chel ta naw khawma nur ei ni hlak a ni naw am a nih. Amiruokchu Isu Krista hi chu a van ropuina po po va maksan a. Nang le kei Pathien bova lenghai, Pathien hmangaina khawm chang phak ta lohai chu a zangaina chun ama le ama hung inṭhum hnuoi a. Hmangainain Bethlehem-a inthokin a hung lut chil che a nih. Chu zara chun maw, nang le kei hi sandamin ka um a nih ei ti ve theina ding a ni sawn naw. Pathienin a hmangaina leiin a Naupa Isu Krista mi pek a. Voizanin a point point-in tlawmte nang ṭheng ka tih. Ei bawsietna leia thi ei nina inthoka mi thlamuon dingin. Voizanin unau dit tak, ka hril nuom chu, voizanin ei bawsietna leiin ei ṭi a nih. Thi lang khawlam feng ka ta, ti hi ei buoina hlak chu a nih. Ei ṭi hlak chu a nih. Amiruokchu voizanin i bawsietna le i ritlona po po inthoka sandam ding chein Krista chun van ropuina maksanin Bethlehem ran bu pekna thlenga nautein a hung insing a, i ritlona le i khawlona po po chu phur dingin nang le kei mi sandam dingin Krista chu taksain a hung inchang a. A khawvel hun zan tieng chun en rawh le. Jerusalem-a inthok chun i ritlona le i bawsietna chu Jerusalem kulpo tienga i suolna le i ritlona thipui dingin cross ik tak chu a put a, i bawsietna leia ṭi dor dor haiin thlamuongna i nei theina dingin Isu Kristan a tuor a nih. Chu chu Pathien hmangaina inlang famkimna chu a nih. Voizanin Rom bung 8-na chun iengtin am a ti a, mi suol ei ni lai khawm Pathienin a hmangaina chu inpak thlakin a suklang a. Mi suolhai ei ni lai tak khan a Naupa Isu Krista cross-a thina khan hmangaina chu mi puong suok famkim pek a nih. I ritlona le i bawsietna sandam dingin Pathienin a Naupa Isu Krista chu mi pek a nih. Ei ṭi hlak maw voizan hin? Thi lang khawlam feng ka ta, vanram ka kai dim i ti ni la buoi am? Voizanin unau dit tak el hai, buoi ta naw rawh. Pathienin hmangaina leiin a Naupa Isu Krista pek che a. Krista chunga chun ei ritlona le ei bawsietna po po chu innghatin a um a. I ritlona le i bawsietna leiin ama chu vuok thi dukin a um a. I thlamuongna dingin thununna chu a chunga chun a thla a. I thlamuongna dingin, chatuona thlamuongna i nei theina dingin, Eden bawsietna leia thi dingin ni, Bible-in Pathien vekin a mi ti, ṭitna leia mihriem lungngai le beidongin ruomhaiin thlamuongna i nei theina dingin thununna chu ama chunga chun a thla a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Ama laka insuksuoltu ei ni a chu maw. Unau dit tak el hai, thlamuongna ama tieng panga ei nei thei nawkna dingin ama vekin ei suolhai chu mi phur pek a ni sawn naw. Ieng leiin am kei hi thlamuong, ieng leiin am kei hi ṭiin um tang ka ta? In bawsiet leiin in thi ding a nih mi titu khan ka thlamuongna dingin ka suolna chu lo phur ta si a. Eden huona khan Pathienin mihriem chunga chun rorelna a nei a. Thiem naw inchangtirna ro a rel a nih. Chuleiin chun nang le kei khawm chatuon thiem naw inchangtirna rorelna hmabakin ei um a. Chu chu ei ṭi em em a nih. Vawisun khawmin iem aw ka chang ding? Rorel ni khuo a tlung pha le iem chang ka ta? Thi lang vanram hi ka kai tak tak dim aw ti hi ei buoina rawp hlak a nih. Voizanin unau dit tak el hai, Isu ka ring ti si a, ka la ṭi, ka la buoi ti hai, voizanin lo inngaituo rawh. I lungrila i la ṭi hlak maw? Tuin am thiem naw inchangtir che i ring a, i lungril khan thiem naw inchangtir hlak che maw? Unau dit tak el hai, a dan taka chu thiem naw mi inchangtirtu kha Pathien a ni sawn naw. Amiruokchu thiem naw mi inchangtirtu khan a Naupa Isu Krista thiem a mi inchangtir a ni ta. Hallelujah. Rom bung 8-na chang 33-na en hman rawh. Tuin am thiem naw mi inchangtir a ta? Thiem inchangtirtu chu Pathien a ni si a. Khawvelin thiem naw mi inchangtir hai sienla khawm, thi ka ṭi ta naw, chatuon meidil fe ka ṭi ta naw, Pa ka chunga lungawi ta Krista. Chuleiin chun thiem naw changna ding ka ta dingin a um ta nawh. Bible-in a mi ti pek an ta. Chuleiin chun vawizanin ṭitna po po a inthok chun Pathien hmangaina chun a mi sandam a. Ṭitna po po chu mi nawt hmang pek a, thlamuongna famkim Lalpan a mi pek lem a nih. Hmangainain ṭitna hung sawm naw a, thlamuongna hung sawm lem a nih. Chu chau el khom chun le, bawsietna leia, suolna leia Pathien hmelma ei lo ni kha. Aw Pathien hmelma ka na, ei tia Pathien tieng kawnga ṭi dor dor hai kha. En unla John bung 15-na chang 15-na chun iengtin am a ti a Isun. Ei suolna le bawsietna po po a phur a. Iengtin am a ti mi'n, a ruol ta dinga a hringna a pek neka hmangaina nasa hrim a um nawh. Chuleiin chun in ta dingin ka hringna ka pek a nih. Chuleiin chun vawisunin suokhai ti ta nawng ka ti cheu a, ruolhai ti lem ka ti cheu a tiin ta. Vawizan hin Krista Isu le pumkhata thina chun a mi siem a nih. Chuleiin chun nang le kei maw, Pathien hmelma nihai kha Pathien nauva mi inbuk an ta chu. John thawn khatna bung 3-na chang 1-na chun iengtin am a ti. Ngai ta u, Pain a mi hmangaina chu va nasa de. Pathien nauhai a mi inbuk ta chu. Ka ngaituo hlak a nih aw, eini ruok Pathien nauva inbuk ei ni el chu. Ka testimony pakhat hang hril ka tih. Kei khom Prayer Mountain, Muolvaiphei Prayer Mountain-a hin kum 19 ka ni lai vela inthokin hun ka lo hmang ṭan a. Ṭum khat chu December ni 18-in camp kan suok chau a. Christmas tawm a na, thuomhnaw man ding chu hlat tak a nih. Christmas thawlawm ding khom ka nei nawh. Local committee ka hung ni ve ṭan tir dek dek a ni bawk a. Kan zak em em. December ni 18 chun a tawi zawngin zan thlavar hnuoia tuola ka ṭhung a, ka ṭawngṭai a, inring em em a kan hriet lai chun, khawvela hin pa ka nei ve naw am a nih, khawvela hin sung le kuo ka nei ve naw am a nih tia ka lungrila kan ngaituo, ka ṭawngṭai lai chun, Johan thawn khatna bung 3-na chang 1-na hi hung tlung a nih. Ngai ta u, Pain a mi hmangaina chu va nasa de, Pathien nauhai a mi inbuk ta chu. Vawizanin khawvel ngaia mi pasie, khawvel ngaia mi rethei, khawvel ngaia mi hmusit um, thiemna le varna nei lo, iengkhom ni lo ni lang khom, hnuoi le van siemtu Pathien chu ka Pa a nih Isu zarin. Unau dittakhai, vawizanin maw, nang le kei Pastor Thangngurin, hnuoi mihriem lungmawlhai te hi Pathien nauva Krista zarin vawizanin inbukin ei um hi a va ropui de. Chu neka ropui khawvela inzawng la khom hmu zo chuong naw ning ei tih. Chuleiin chun hmelmahai, Diabola nauhai mi titu khan vawizanin Krista Isu zarin nauva mi inbuk an ta. Chu chau el chun le, ei bawsietnahai leiin ei bat chu thina a ni kha. Khawvela ei thi tak, ei ṭi tak chu thina a ni sawn naw. Ei bat hin maw, a mi ṭhin hlak a, mihriem ei beidawng a nih. En ro, vawizan khomin i thi ding a nih, i thi ding a nih. Vawizan hin COVID-19 leiin khawvel ei ṭi. Protocol hai zui naw ning ei tih, inveng naw ning ei tih ka tina naw, ei inveng ding a nih, chu chu ei mawphurna chu a ni reng a nih. Thi ei ṭi. Ei taksa thina inthok khom ei ṭi a, thlarau thina inthok khomin ei ṭi a nih. A san chu i thi ding a nih ti thupek ei ni ta si a. Amiruokchu vawizanin ka hril che, unau dittakhai, nang le kei a ta ding ṭitna um ta nawh. Ei taksa, ei dam lai hin chu thi ro mi ti inla chu thi chu nuom ei tih. Amiruokchu maw, ringtuhai a mak em em chu, ei thi ni ding tak tak a tlung pha leiin ei thlamuong tlat a ni chu. Ieng dang a ni naw, batna lekha thupeka um ei chunga mi kal hlaktu kha Krista chun Calvary Cross-a thina hmangin a thai bo ta. Unau dittakhai, nang le kei ta dingin thi ṭina um ta nawh. D.L. Moody chu a thi ding tawm meu a hung tlung chun a naupa Samuel kuoma, "Samuel, mi chel naw rawh, mi chel naw rawh, ka fe ding an ta. Ka fena ding chu a eng a nih, mangan naw zelin ka um a nih," ti a nih. Vawizanin en rawh, kei khawm i thi ka ṭi naw le, kap hlum ka che u mi titu ka hang ṭit dan ding zie chu ṭing ka ti. Amiruokchu ei thi ni ding tak tak ang tlung pha chun ei thlamuong tlat a nih. Kei khawm voi khat chu ka dam naw via, dam hrim kan ring ta nawh. Ka pu tieng khawmuol hriet nei a buoi a, ka ṭawng invet hlak a nih. Ka ṭawng invet hai chu kei chun ka hriet nawh. Amiruokchu ka lungril taka hrietna buoi ve thei lo via um tlat a nih. Vawizanin ka hril thiem naw e, ka hril thiem nawh. Amiruokchu pu tieng hrietna bo vong hnung khawma hrietna bo ve thei lo Lal Isu zar nei nei tlat an sawn nawh. Thlaraua hrietna fel tak ka nei chun, Parbung tlanga ka um a, ka dam naw lai chun, "Pu, nangin enkawl el rawh, motor chun phur dal kan ti, phur hlum el kan ti," mi ti lai chun, ka lungrila fie em em chu, "Vawisunin ka thi ding an ta maw?" ka ti lai taka thlamuongna um chu, "Aw, vawisunin ka thi ni tlung sien la khawm, Isu Krista sandamna zarin, Isu Krista aiawtu ka nei leiin, chatuon meidil fe nawng ka ta, vanram ka fe ding a nih," ti hriet chiengnain, mi'n thi, mi'n dam dinga mi ring nawna hmuna chun thlamuongna Lalpan a mi pek a nih. Unauhai, ieng lei am naw, batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kal hlaktu thina ngei kha Krista chun a thina hmangin a mi thai hmang pek an ta. Amen. Unau dittak el hai, chuleiin chun nang le kei a ta ding hin ṭitna ding a um ta nawh. Chu chau el chun le, cross-a ei suol ei thipui el chau a ni nawh. Thlan khur thima mi lut chil a, i bat tak Seol natna chu thlana chun a vui hmang a. Chatuon mi Isu Krista chu thinain a chel do, a chel sawng thei ruol a ni naw a. Thina hnein, thinain ama chu a hne naw a. I bat le ka bat chu mi thlak zo pekin, thina hnein ama tieng kawnga chun chatuona ei hring ve theina dingin ni thum nin thlana inthokin a tho nawk a nih. Unau dittak el hai, ei va vang nei lawm lawm de. Chutak el chu Korin, chutak el chu tirko Paula'n ieng tin am a ti a, Galati bung 2-na chang 20-na lai khan. Tirko Paula'n, "Kei chu ka hring, Krista Isu kuoma chun cross-a hemdein ka um a nih. Nisienlakhawm ka hring a nih. Kei ruok chu ka ni ta nawh. Ka aia inpetu Isu Krista ringnain ka hring a nih." Amen. Vawizanin unau dittak el hai, Evan John ka ringnain ka hring naw a. Ka aiawtu Isu Krista ringnain ka hring a nih. Chuleiin chun thiem naw chang ka ṭi ta nawh. Vawizanin unau dittak el hai, aiawtu Isu Krista hmangaina thilthlawnpek ei nei a nih ti inhre thar ei tiu khai. Ni khat khan counselling ka lak a, chutaka ka lungrila thar em em, mi sukfie pek em em chu, ka counselling lak pa kuoma chun kan dawn a, "Phone i hmang hlak," ka ti a. "Aw," a ti a, "Ieng SIM card am i hmang le?" ka ti a. "Pu, SIM card ka nei nawh." "An le internet i hmang ngai naw maw?" ka ti a. "Online class i nei naw maw?" ka ti a. "Aw, kan nei ngei." "An le ieng tin am i thaw le?" "Ka nu'n a mi hotspot a," a ti chu. Chutaka ka lungrila fie em em chu, aw, hotspot ti ṭam hi an dik diem chu ka hriet nawh. Aw, kei khawm hi ka kha chun hringna nei lo ka na, ka kha ta vanram kai thei lo ding ka na, keima mimalin chu Pathien nau ka nih ti thei lo ka na, amiruokchu Krista'n a mi hotspot a ka ti ni chu. Unau dittak el hai, Krista Isu zarin ka hring a nih. Chu tlangval pa chu a nu hotspot a hmang a, a nu internet a hring sung phawt chu internet a hmang thei. Chuleiin chun kei khawm ka hringna bulpui tak chu Krista a nih, chatuonin hring zing a tih. Chuleiin chun ka hringna Krista chu chatuonin a hring ding leiin kei khawm chatuonin ka hring ve ding a nih ti hi mi sukfie pek a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Unau dittak el hai, chuleiin chun maw nang le kei hi Isu Kristan a thina hmangin nang le kei a mi sandam ta a. Thiem a mi inchangtir ta a. A naupa, thiem a mi inchangtir ta a, a pa tieng panga chun khuol le tui le thiempu a mi siemhai ei ni ta. Chuleiin chun thlana inthoka tho nawk hnung chun ieng tin am a ti a, "Ka Pa, in Pa, Ka Pathien, in Pathien, Isu Kristan a mi ti ve a nih. Vawisun hin Isu Krista inthlanna lei chauin nang le keiin Pathien, ka Pathien, Pa, ka Pa i nih, ei ti ve thei a nih. Chu chu ieng dang le ni naw, hmangaina le a nih ti hi vawisun hin hre thar inla ka nuom a nih. Chuleiin chun nang le kei a ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Pastor Thangngur chun iengtin am a ti? Pastor Thangngur hla phuok hi ka lungrila a thar em em. A mi hril zo thei um an, a mi hril zo thei tu am um an ta. Sun le zanin mi tam kan dawn ta. Hre thiem le thei, hril thiem le thei chu tam tak an um. Nisienlakhawm hril zo thei ruok chu an um nawh. Vawisun hin unau dittakhai, khawvela hin Bible thiem, thuhril thiem tam tak an um. Amiruokchu unau dittakhai, Pathienin nang le kei a mi hmangaina hril zo thei ruok chu khawvela hin an um nawh. Chu hmangaina dawngtu le changtu ei ni ei va vang nei de. Vawisun hin i um hmun ei la ṭi am? I thla la phang am? Vawisun hin unau dittakhai, i la buoi am? I lungrila thiem naw inchangtirtu i la nei am? Thil ang khawlam feng ka ta ti i la buoi am? Vawisun hin i buoi a ni chun Pathien hmangaina en rawh. Pathien hmangaina chu iengtin am i en ding? Kalvari tlang en rawh. Hmangainain a naupa pek che a nih. Pathien hmangaina chu Krista chun an lang famkim a nih. Kalvari tlang en rawh. I lungngai chun, i thla phang chun, vawisun hin i thlamuongna dinga Kalvari tlanga khek kha en rawh. Kalvari tlanga mi suol an hemde hlak. Cross-a chun thiem naw changhai inhemde hlak an sawn naw. Amiruokchu unau dittakhai, cross-a khan mi pathum an hemde ni kha. Amiruokchu maw, Kalvari tlang khan thlaphangin mi pakhat a khek a nih. Ka Pathien, ka Pathien, iengdinga i mi maksan am a na? Ka dang a char ie, tiin a khek a nih. Vawisun hin unau dittakhai, mi suol khek rawl a ni naw. Mi suol thiem changna dinga mi fel khek rawl a nih. Kalvari tlang en la, Pathien hmangaina an lang a nih. Chu chun thlamuong a ti che. Hril thiem le hril thei tam tak um hai sienla khawm, chu hmangaina ruok chu hril zo thei ruok chu an um nawh. Vawisun hin Thlarau Thienghlimin ei mimal senga Pathien hmangaina ei mi hril el raw se. Unau dittakhai, hla siemtu chun iengtin am a ti? Praise and worship team hai khawm suok hai sienla. Hla siemtu chun iengtin am a ti? Hieng hin a lo ti a nih. Pathien hmangaina van thuk nge. Hril seng hrim a ni nawh. Hril zo thei khawm a ni nawh. Hmangaina leia naupa mi pek hi tu'n am a hril zo thei a? Unau dittakhai, tuisuoriet po po hi lekhatui ni sienla, van khi lekhabu ni sienla, mi po po hi siektu ni bawk hai sienla, thing le lohai siekfunga inchang hai sienla khawm, Pathienin kei mi suol a mi hmangaina hi ziek zo seng a ni nawh. Unau dittakhai, chu hmangaina chu nang an sawn naw hmangai che. Vawisun hin i mi thlamuong nawpui a, i mi la ṭipui a. Sandamna chang ta ei ni khawmin vawisun hin Pathien hmangaina hi ei lungrila Lalpa Thlarauvin mi hril thar raw se. Pathien hmangaina hre chiengtuhai chun hmangaitu an hmangai ve naw thei nawh. Ei ram Kristien nun kena, kohran khawm kena, Pathien hmangai vena hi ei nei tlawm ta naw am a ni aw. Vawisun hin unau dittakhai, Pathien hi hmangai rawh ka tina san che chu ieng dang a ni nawh. Ama'n a hmangai hmasa che a, hmangai rawh ka ti chau che a nih. Nangin i hmangai hmasa nawh. Hmangaina leiin a naupa mi lo pek hmasa a ni ta. Chuleiin chun aw, chatuon hringna ei nei theina dinga hmangaina leia naupa Isu Krista mi petu Pathien hi vawisun hin kohranhai khawmin hmangai thar nawk inla ka va nuom de. Amen. Sandamna la chang nawhaiin hi hla hi sak sung khawmin lo inngaituo rawh. Amen. Ka lungrila hin ka ṭi nih, ka thlaphang a nih i lo la ti chun, Pathien hmangaina Kalvari tlanga inlang kha en rawh. Vawizanin ka thlamuong thei naw i ti ni chun, i thlamuongna dinga Kalvari tlanga khek khang en hman ta. I thlamuongna dingin thununna chu ama chunga chun a lo thlan ta kha. Hmangainain i ta dingin a tuor a, hmangainain a lo sandam ta che. Hmangainain a nau ni dingin Lalpan vawizanin a sandam ta che nih. Amen. Thiem an changtir ta che nih. Amen. Lalpan a thu thar mal mi sawm pek raw se. Amen. Hi hla sak ei ta, ei sak zo malsawmna ri. Ei inkhawm ei ṭin ding a nih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, misuol kan ni ti kan inhriet naw lai khawma, misuol kan nina bo chuong naw, chatuon meidil kan fe ding a nih ti kan inhriet naw khawmin, kan fe ding a ṭhul chuong naw. Chu chu nangin i mi hriet a, hmangaina leiin i naupa i mi pek leiin lawmthu kan hril che. Vawizan hin Lalpa, chu hmangaina naw chu keini hnuoi mihriem lungmawlhai ta dingin beiseina um ta naw. Beiseina thar hmangaina ni mi siem pek leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Chu hmangaina zar chun Lalpa, thiem naw chang ka ṭi ta naw. Ka thlamuong an ta. Ka chunga i lungawi an ta. Hmangainain Krista i mi pek leiin ti hre chiengtu i mi siem leiin lawmthu ka hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, hi laia umhai chau ni lovin, hmun tin le ram tina ngaithlatuhai ta ding khawmin ka ngen pek a nih. I hmangaina hi Lalpa nangin hril nawn dingin ka ngen che a nih. Kan ram kohran ringtu tam takin hmangaitu, i hmangaina hi kan hriet zo tang naw leiin hmangaitu ding dang kan zawng hlak. Nangin mi ngaidam rawh. I hmangaina Lalpa nangin mi hril nawn nawk la. Hmangaitu hmangai ve thar thei nawk ding nang mi siem thar bawk dingin kan ngen che a nih. Vawizan hin Lalpa, suol leia lungngaia, ṭia ṭapin ruoma, thiem naw changin lau leia lungngaia beidonga kun khawm kan lo um thei. Chuonghai kuoma khawm chun i hmangaina nangin inhmutir rawh. Lalpa, ringna mitin i hmangaina chu kan thlir a, Kalvari tlang kan thlir a. Misuol ta dingin thiem naw inchangtirna lo um ta nawh. Thiem naw inchangtirna nekin Jerusalem thar sandamtuna ka kawt inhawng kan hmu a nih. Chuleiin chun Lalpa, i hmangaina inhmutir la, i hmangaina inthlamuon la, i hmangaina zara thiem changna chu inhriettir la, Krista ringna in inhringtir dingin vawizanin kan ngen pek a nih. Mihriem famkim lo kan na, duam lei khawmin kan hril suol thei. Kan hril suol lo mani chun Lalpa nangin a thar takin mi ngaidam dingin kan ngen che a nih. Lalpa, ngaithlatuhai lungrila khawm nangin thai bo pek la. Amiruokchu i thutak ruok chu nangin sukhring thar dingin kan ngen che a nih. Misuol ei ni lai khawma hmangaina tawp lova mi hmangai a, nau pakhat neisun khawmin ro lova mi petu ei Pa Pathien kuoma le Beramte Krista kuoma chau chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam inkhumtir nuom sien la. Vawizana thutak ngaithlatuhai po po le ringna ei sungkhathai, hmun tin le ram tina umhai kuoma hin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, ei Pa Pathien mi hmangaina dam, Thlarau Thienghlim pawlna, kei ṭhuoina, inchuktirna ditum tak chu tuta le chatuon chenin a thar a thar hung tlung pei raw se. Amen.